Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaq yawshuif-eu saflar-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-anr aq jov-aer tsermr nya-eu ta. Aqdui yawqha-euq myavpyawq narmaer aq jov-aer ghae-eu nga laer siqnya mawf nar-aq, aq jov-aer yajanr ta. Nawq-euq myavpyawq-anr nawr mawrmawf-awr siqnya mawf-eu khawf, pyawq haw yur-awr maqhaw nar, maqsiq nya. Nawr pyawqkhaw-anr haw nar, nawq-euq myavpyawq narmaer aqjox-aer ghae-eu khawf, yawmuiq-aer siqduq mawrduq nya-eu mirnae, pyawqkhaw-anr mawrlar-eu lof-aer ngeur mae, tsaq mae laer nawr siqnya lar-awr, ngaq-euq myavpyawq-aq, heulof-aer ghae-eu nga laer nawr jan nya mae. Aqdir aernar, pyawqkhaw-anr haw-awr nae mawrlar-eu aqdui-euq myavpyawq narmaer khoer-aq, myavpyawq-euq arbar mawrlar-eu taefmae. Pyawqkhaw-anr haw-awr nae mawrlar-euq aqdui-euq myavpyawq-euq arbar heu-anr nae, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf mawf-eu nga laer aernar, aqdui yamawr-euq arbar-aq, aqmar-anr maqngeur-eu khawf, aqdui arbar-anr nae yamawr-euq khawf, jancoer paq-aer ghae-eu yawqha-euq myavpyawq pyeuf-eu mae. Aqdui pyawqkhaw-anr haw ngae, yawqha-euq myavpyawq aqjox-aer ghae-eu khawf, yawqha siqnya ni pyawqkhaw maeqnaeq laf-eu mae. Teugar durni, Jarlif-aq, pyawqkhaw-anr dur mae. Miqyaer-euq dawq nawq-anr nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Jarlif-aq, pyawqkhaw-anr dur mae. Jarlif Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, maqmr caw-eu, maqdaef caw, maqjawr caw-eu tsawrhaq, pyawqkhaw-euq lafkhoer yawqha-euq myavpyawq-anr yawmuiq-aer hawduq-awr lafnyir dov-ir nar, aqjox-aer ghae-eu laer maqpar noeqtaq nya-aer ngaer-eu gar dur-euq mae. Yawmuiq-aer hawduq-eu khawf dov-ir nar, yawqha-euq myavpyawq pyawqnaq arghaer saevdzeuf aqjox-aer ghae-eu gar maqnoeqtaq nya-aer ngaer shaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, bibuq-ir-eu byandui dui-eu zanrdawq khofdawq-anr hawduq taq-euq uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq yawqha yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq aqyawf mr-eu shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae tiqjawr, nawr yawqha-euq uqduq caerkanr kav-euq nga laq laer siqnya mawf nar, nawr nuinoeq nuidur nuilov-anr ghoe-awr nae maqcan-a. Pyawqkhaw-anr yawmuiq-aer haw-awr nae maqkav-euq khawf, kav nar kav-euq mae. Ngar ngaq-euq uqduq caerkanr bi taeq ghaq ngae, uqduq caerkanr taeq-eu ghaq ngaq-anr aqjox-aer durlar lovlar-eu nya laer maqnar haq lar. Aerkhawf, taeq-eu yawsanr ghaq ngaq-anr pyawqhaw bifnaeq laf-awr nae bi haw naeqlaf ngae, ngaq-euq uqduq caerkanr taeq ghaq-euq aqjox-aer nga laer ngaq-anr durlar lovlar-eu jeq maqngeur-eu, pyawqhaw-anr haw-awr siqlar-eu mae. Teulof-aer durni, nawr daefpov daefpar nar kakhof-eu jeq ya-eu, nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya ni, nawq-anr durlar lovlar-eu gar maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq nawr aqsurghaq le laer aertaq-euq gar jan-awq. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer yamr caw-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer taef-aer tsawrhaqzaq-euq saflar-anr bidaef lar nya-eu mae. Shiqshaq jir-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawqdeuq-aq, saflar khawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 63, yawhuiq 6 yawnyir 63 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq saflar-euq garkawv Jarlif aer-eu, yawshawr khawr-eu tsaq-eu dawr-eu lafkhoer bae-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 23, 24, yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-eu dawr-eu khawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dar-awq laer aer-eu mae. Tsawrshawr pyeuf-eu heu-aq, khaqdzerzaq pyeuf-eu lof-aer dur-eu mae. Zaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bae-euq mae. Nawr daefpov daefpar-euq khawf, nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuima mawrdo iqbax mrnya-eu bawmr. Aerkhawf, Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqpar mr-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, iqbax maqpar mr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq iqbax mr ngae, aqyawf-euq daefpov daefpar-euq saflar iqbax maqmr-a. iqbax mr-eu pav-anr Jarlif aqjox-aer aer-eu nga laer aer nar, shiqshaq laer kur-eu mae. Teumirnae, iqbax mr-eu pav-aq, shiqshaq pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq shiqshaq iqbax mrlar nya-eu mae. Aqdui Kalizaq shiqshaq-euq lafkhoer iqbax mr-eu khawf, saflar-aq, Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni javluf-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr kakhof nya-eu yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, nawmaf Kali-anr ghoelar-eu mae. Khoermirnae, jan-eu lafkhoer sarjax if taq-euq lof-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, nawmaf-anr jmq diqtaq-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-eu jeq dovlarni yeurcaev taq-euq kakhof-eu jeq maqya-euq khoerkeuvni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui jeqbir ya-eu yawduq baw mae laer kamq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer lawhawr khawf, aqdui-anr iqbax nae maqbi ghaqlarni, iqbax-anr ghaqler ghaqler-aer yawdaef yadaef mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 14, yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer nga, aqdui zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrluf-eu mirnae, iqbax mr-eu tsaq taef-a lor. Tiqpawf-iq maqtsaq-a. Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr aerdawq narhaq geuf nar, nawmaf aerdawq narhaq geuf-eu khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf maqsiq nya te laq? Iqbax-euq zaqkhav geuf nar, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf nar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr panmaeq naeqlaf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr khawr-eu, heuzir-euq maerjuir juir-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq heu-euq khoertav jawr ngae, nuima taqnya-awr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer daef-eu uqtaf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer khawf maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq huiqdui muiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu gar aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf-eu ma. Aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-eu khoer-aq, zanrdawq khofdawq-anr leur-euq yawqjeq navluf-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq gharduq aqdui-anr lavmuiq lavshawr-awr, yawmuiq jeq mr-eu gar nuima keuv duidui-eu aqyawf-euq tsawrjeuq bipyeuf-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawdaef daef-eu maqmuiq maqshawr-aer daef nar, nawq-euq daefzir-anr coeq-awr deuq-eu mae. Iqbax-euq maeqnan caw tae lar-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqler-eu laer aerngae, ghaqler-eu jeq-aq, artiv baw mae. Tiq tiqtiv-aq ghaqler-eu, nyiq tiv tiqtiv-aq ghaqler-eu taef-aer maqngeurni ghaqler jir-eu laer heu nyiq jeq beugar-eu mae. Aqdui Kalizaq aqsur ghaq le laer aernar, aqdui-aq, Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-eu taef-aer maqngeurni, Kali khawf aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 4, yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni ni yaq, cirni ni ma-anr maqtsof caf nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, aqdui Kali-anr jan-eu gar aermawf mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-awr aerdov-eu tsawrhaq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqdui siqnya-awr jan-eu ma. Miqyaer-aq, gaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawrluf mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali lafkhoer mq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-anr Yeqsur Kali lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr arnavni sanr-eu nga laer, aqkar keuvle-eu zir-anr bisiq bimawr-eu laer, Miqyaer khoerlof-aer janrnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq ghaqler jir-eu mae. Aqdui yawqha aqsur ghaqle laer maqsiq nya nar, yawdaef daef-eu yawduq maqbaw-aer pyeuf-ir-awr, ghaq maqanr-aer aryaq maqjav ni pyeuf-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui Kali-euq lafkhoer yawqha aqsur ghaqle laer siqnya nar, yawqha lafkhoer aryaq arnavni javluf le laer siqnya-eu gar khawf aermawf-eu mae. Heulof-aer siqnya ngae, saflar paw guirdeuv-eu beugar lar-eu mae. Aqdui guirdeuv-eu heu-aq, ghaqler ni deuv-eu maqngeur. Ghaqler-euq khawf, ghaqler-euq lafkhoer parya deuv-eu mae. Aqdui Saqdaq-anr ghaqler dzeur mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Ghaqler dzeur-euq khawf, nawr jan ghaq baq ngae, naef Saqdaq nawq-anr pardeuv ghaqlar nya-eu mirnae, deuv ghaq-euq khawf parya deuv-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15-anr hawsher. Jarlif heudeuq aqdui naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui ghaqler-euq heu-aq, Yeqsur baqdanae tiqtiv taef-aer ghaqler-euq maqngeur-a. Dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq mae. Bawduir bae-eu tsawrhaq bae ur dzaeq nya-eu maq-anr ghaqler-euq deuq laer sawr-eu mae. Aerkhawf, tiq maq-anr ghaqler-euq tiqpov-aq, tiqtiv taef-a siq. Aerkhawf, kharbae ngae yawqpov navluf yawqmaf navluf-anr ghaqler-euq nar, yawbui bui-eu mae. Ghaqler-euq mirnae laqkhaq caer-eu yawbui pyeuf-eu mae. Ghaqler jir-euq laer aer-eu-aq, yawqtiv navluf-anr ghaqler-awr, nae taef-aer ghaqler jir nya-eu mae. Ghaqler jir-euq maeqnan laqkhaq caer-awr, yawbui jav-awr, yawbui bui ngae, uir uir-aer cawqcawq-aer gurgur-aer gar nyae nyae-awr, lurgha caergha-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Saqdaq-anr deuv-aq, maqghaqler nya-eu mirnae deuv ghaq-eu laer gurgur-aer deuv-eu maqngeur. Yeqsur nae aqdui gharduq deuv ghaq dzeur-euq mirnae, Yeqsur lafkhoer nae aqdui yadeuv-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqmyanluf Yeqsur baqdanae ghaqler luf ma. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf aqmyanluf Yeqsur-anr ghoe-awr ghaqler-eu lafkhoer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf luf mae. Teumirnae, aqdui Kali nae ghaqler jir-euq lafkhoer yawmuiq-aer daefnya ni, nuinoeq nuima bi lavshuif-awr, Kali lafkhoer yawqha aqsur ghaq le laer yawmuiq-aer ghovshaw-eu lafkhoer yadaef mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, tiqkawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lofguv-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lofguv dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lofguv mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lofguv-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lofguv dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar-anr bi yuflar-eu, Shaqhanr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqkaqzaq deuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae